Abaine oburema aha mibiri yaabo bwanyima y'okutunga milioni 30 bakaguza ba memba baabo okurugiirira aha ku arikwebaasa kandi ngu nibashashura gye. Abamwe bakatandikira aha kukora za wayini okuruga omu bitookye, okukora esaano okuruga omu bitookye n'ebindi. Jenny Nagita, mukuru wa Rwampara PWDs Emyoga Sacco nashoborora oku baatwarize bwanyima y'okutunga milioni 30. Milioni 30 buri memba akatwaraho esente ezi naabaasa kandi owaabaire atarikuzibaasa Akagira ati, Niinyija kutunga. Ku baazigarwire omu magoba agu twena niturundaana, na baamemba abataratungire nabo baatunga. Kandi esente zaitu tuzikozeise gye munonga. Tihaine owaanyagire, tibakatuteerize mutwe, naanye ndi omwebembezi omu banka. N'abeebembezi baitu abarikutwebembera, chairperson n'akakiiko naanye aku ndiho, titurikutwariza kubi bagyenzi baitu. Ahabw'okuba omurema ogwo ow'ahansi nitwenda omwana we ashome, agire eki yaakora. Ogu naagira ngu bakatandikaho purogyekiti nk'ey'empunu, okuriisa ebyenyanja hamwe n'okukora za wayini. Omuzaire arikuba ari omushaija ari omurema nitukora n'omukazi we. Nk'omu bikwataine na wayini nitukora nabo, omu byenyanja twine purogyekiti nka mbwenu nka ina. Twine empunu. Kwakuri okugira ngu erizooba twasiiba nitwombeka n'abashaija, abakazi abo nibaija abo abashaija bo bari abarema tukora nabo. Kandi abaine abaana abaine oburema nitukora nabo kandi nituba tukwenda munonga baganyirwemu. Jenina naagira ngu gavumenti yaaherize kubongyera milioni ezindi 20 kandi naashoboorora oku bariyo nibazikozesa. 20 nabwo twagaruka twazikora nka kiriya, twayongyera omu wayini, twayongyera omu mpunu kandi ba memba baitu baganyirwe munonga. Nambwenu nitufana munonga abarema abo ab'enyima abarikwenda kweyeta abarema, aza okwe tarikwenda kweyoreka, obundi barwarayo n'egyo endwara nka AIDS, oshanga omurema atiinire kuza kutunga emibazi ahabw'okuba naayetiina. Yaatushoboorora we nk'omuntu eki abaasize kwihamu omu sente z'emyoga. Ku naatungire sente ezi naatungireho naagura empunu eyangye nk'omuntu. Eyangye empunu ei naaguzire nk'omuntu ezaire abaana emirundi nk'ebiri, empunu neezaara ebyana byayo ikumi, hati ndi omu mpunu 20 kandi ekyana ky'empunu kiguzirwe emitwaro 20. Yaatuteerera tooki eki arikuteekateeka ngu saako yaabo neija kuba yaahikire omu myaka etaano erikwija. Omu myaka nk'egyo etaano omu maisho nanga ena, hatabireho empinduka y'ensi, nitwija kuba turi hare munonga ahabw'okuba nitureeba turi gye mbwenu tushemereirwe omu NRM, tushemereirwe omu myoga yaitu, twine n'akabanka kaitu nikatwesiimisa. Yashaba abantu boona abaine oburema aha mibiri yaabo kurekyeraho kwerabyamu amaisho na munonga abakazi. Aba nibagira ngu nibaija kukora n'amaani okureeba ngu saako yaabo yatunguuka kandi abarikunyaga babakwatisa omukono gw'ekyoma. Ahabwa TV West ndi Adolf Ayoreka.